Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информаци рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Дунейы зындгонд музыканттӕ Ирыстоны. Дзӕуджыхъӕуы гом ӕрцыд фестиваль «Мариинский Владикавказ». Хуыйӕн фабрикӕйы продукци балхӕнӕн ис бынаты. Гом ӕрцыд фабрикӕйы дукани. Цхинвайлаг дизайнеры коллекцийӕн хорз ӕнтыст уыд Краснодары. Уый уӕм бацахста дыккаг бынат. Хуыйӕн фабрикӕ Быдыкъа цыппары дуканийы фыццаг ӕлхӕнӕг ссис президент Бибылты Анатолий. Магазин официалонӕй байгом абон. Паддзахады сӕргълӕууӕг райгондӕй баззад фабрикӕйы куыстӕй. Абон Быдыкъа цыппар цытджын ӕгъдауӕй бакодта йӕ дзаумӕттӕ уӕйгӕнӕн дукани. Церемонимӕ ӕрбацыд президент Бибылты Анатоли. Дуканийы баконд стыр лӕвар у нӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Реализаци дзы цӕудзӕн фабрикӕйӕн йӕхи рауадзгӕ продукци. Сымах куы нӕ уыдаиккат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕ ӕнувыд куыст, уӕ ахаст, уӕ куыстмӕ, уӕ куыстуатмӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ абон сывӕрджыстӕм ӕгдӕр нӕ уыдаид. Стӕй цы ныхас кӕнын байдайӕм, ӕмӕ сымахӕн ам чи кусы, уыдонӕн уӕ ахаст у сӕгдӕр хорз. Бӕстӕ сӕргълӕууӕг ма Ираны хӕсы бузныджы ныхӕстӕ загъта Болаты Таймуразӕн нӕ республикӕйы цӕрджытӕм йӕ хорз ахасты тыххӕй. Уый фӕстӕ дукани цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд. Объявляем наш магазин официально открытым. Дуканийы балхӕнӕн ис алыхуызон дзаумӕттӕ. Йӕ директор Тереты Сюзанна президенты базонгӕ кодта дуканийы ассортиментимӕ. У нас будет пополняться эти коллекции. Мы будем анализировать продажи, то есть в основном желания покупателей, посетителей, и в дальнейшем будем пополнять это все. Вот. У нас также есть школьная форма. Вот. На данный момент уже не актуальна, конечно, не совсем, но она была востребована до 1 сентября. Дуканийы фыццаг ӕлхӕнӕг ссис президент йӕхӕдӕг, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд хӕдон ӕмӕ балхӕдта. Вот это? Размер, размер, Давайте развернем, посмотрим. Ну, если что, я не думаю, что у меня нормально. Поменяем. Не ошибаюсь. Сколько он стоит? 100 рублей. Сколько стоит? Не, не, Анатолий Ильич. Ну, Анатолий это Ильич. Так как вы будете являться первым посетителем. Нет, давайте, давайте я куплю, а если подарок даете, еще один возьму. Ныртӕккӕ фабрикӕ кусы 570 адӕймаджы. 2010 азы сӕ нымӕц ноджыдӕр фӕфылдӕр уыдзӕн 150 адӕймаджы онг. Тагъд рӕстӕджы ма дзы уӕй кӕндзысты цъында хъуымацӕй конд дарӕс дӕр. Зымӕджы райдианмӕ ма дзы ӕрбаласдзысты зымӕгон уӕлӕдарӕс, пъалтъотӕ ӕмӕ курткӕтӕ. Ӕфсӕддон формӕ, кӕсагахсӕн дзаума, кусӕгон формӕ, хуыд цӕуынц ам бынаты. Нӕхӕдӕг ӕй куыд федтам, афтӕмӕй дзаумӕттӕ хуыд цӕуынц гъӕдджын хъуымацӕй ӕмӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон стандарттӕн дӕр. Уый фӕстӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг азылд цехтыл, бабӕрӕг кодта, куыст куыд цӕуы, аныхас кодта кусджытимӕ ӕмӕ баззад райгондӕй. Азылдыстӕм ӕмӕ адӕм райгонд сты сӕ мыстӕй дӕр, сӕ куыстӕй дӕр, сӕ хисогъдӕй ахастмӕ дӕр, ома бытыккаг хистӕрты ахаст дӕр. Ӕмӕ уый кӕй зӕгъын хъӕуы, алы адӕймаг дӕр, алы адӕймагӕн дӕр ӕхсызгон у. Мӕнӕн дӕр афтӕ. Стӕй йӕ уынӕм, мӕнӕ сӕ продукци уарзын, чушы продукци мӕнӕ ерӕнтӕккӕ йӕ федтон иу стыр машинӕ Садгурская кодтой режиссеры. Стӕй йӕ куыд уынӕм, афтӕ цехтӕ иудӕр кусджытӕй стежок, кусджытӕн ис дзӕбӕх мыздтӕ, ома сӕзминӕй цъусдӕр сӕ ничи исы ӕмӕ кӕй хъӕуы хорз у. Стӕй ма хорз уый у, ӕмӕ ма сын плӕнттӕ ис ӕмӕ куыстуӕттӕ фӕфылдӕр кӕнын. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕппӕт адӕм хӕдзармӕ мызд куы хӕссой, уӕд адӕмӕн сӕ сӕрды уавӕртӕ дӕр хуыздӕр кӕнын, цӕмӕй кӕй зӕгъӕм, хорз у. Ныртӕккӕ дукани уӕй кӕнынц Санкт-Петербург ӕмӕ горӕт Киреевскӕй ласт дзаумӕттӕ дӕр, фӕлӕ уыдон дӕр сты БТГ цыппары рауадзгӕ продукци. Фабрикӕйы чи кусы, уыдонӕн та ӕппӕт уӕлӕдарӕс дӕр уыдзӕн асламдӕр аргъмӕ. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Аидӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий хайад райста Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг фыццаг кавказаг фестиваль «Мариинский Владикавказы». Фестивалы ма уыдысты Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ генералон директор Гергиты Валери ӕмӕ зындгонд пианист Денис Мацуев. Цӕгат Ирыстон уагъд цӕуы Кавказаг фыццаг ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Мариинский Владикавказ». Цытджын мадзал уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион филармонийы сценӕйыл, кӕцы у Мариинаг театры филиалы фӕзуатӕй сӕ иу. Фестивалы хӕдрайсӕны нысанӕн Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцыдысты зындгонд пианист Денис Мацуев, оперон зарӕггӕнӕг Мария Гулегина, скрипач Лоренс Настурейко, дирижер Петр Нойман ӕмӕ ӕндӕртӕ. Гергиты Валерий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фестиваль уагъд цӕудзӕн ӕрмӕст цӕгатирыстойнаг музыкӕмӕ театруарзджытӕн нӕ, фӕлӕ ма куыд Кавказаг стыр фестиваль, афтӕ дӕр, кӕцы активон хайад исдзысты фыдыбӕстӕон ӕмӕ фӕсарӕйнаг музыкантты хуыздӕртӕ. Уӕлдайдӕр та Цӕгат Кавказы ӕвзонг курдиаттӕ. Маэстройы хъуыдымӕ гӕсгӕ растдӕр уыдон сты фестивалы сӕйраг хайадисджытӕ. Церемония – это самое приятное времяпровождение. Видеть, как наши дети блестяще учатся и молодцы. И замечательно сыграл на скрипке, молодец на скрипочке сыграл. Пианисты очень хорошие у нас, уже растут. Кому-то лет 8. Сколько тебе лет? 11. Но я думаю, что впереди у нас большие задачи. И если Северная Осетия, Алания, Республика Южная Осетия, так пострадавшая 10 лет назад, мне кажется, что я не возвращаю сейчас себя в эти очень трудные дни, когда я сам там побывал с коллективом. Я просто знаю, что дети заслуживают и заслуживали, и будут заслуживать вот того, что сегодня происходило. Вот это наша общая задача всех взрослых, сильные люди с авторитетом, с возможностями большими, важнейшие регионы для России. Я думаю, что если мы за это возьмемся все вместе, у нас и все другое будет получаться. Зындгонд пианист Денис Мацуев йӕ арӕхстдзинад равдисыны фӕстӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, залы ис уникалон акустикӕ. Концерты дыккаг хайы та ӕвдыст ӕрцыд Цӕгат Кавказы курдиатджын сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой фестивалы рӕстӕджы. Плиты Георгий Цоциты Марианна Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Республикӕ цы арӕзтӕдтӕ ис, уыдонӕй иуы стырдӕртӕм хауы Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндаг. Ныртӕккӕ куыст цӕуы Гуфтайы Хъемултамӕ дӕрддзӕгыл. Фӕндаджы ацы фадыг арӕзт ӕрцӕудзӕн октябрмӕ. Куыстытимӕ базонгӕ Гобозты Агуындӕ. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы Гуфтайы Хъемултамӕ фӕндаджы арӕзтадыл, кӕцыйы дӕрддзӕг у 13 километр ӕмӕ 200 метры. Фӕндаг дзӕвгар рӕстӕджы уыд мӕгуырау уавӕры. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой генералон директор Лалыты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн октябры мӕйы. Фӕндаг уыд уынгӕг ӕмӕ фӕфӕтӕндӕр кодтой. Кӕд куыст уӕззау у, уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕ асфальтгӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Мӕнӕ Иры ном ши участок лӕууы, мом ома бирӕ фылдӕр шео фӕстӕмӕ, шамай уӕртӕвшы бетони юнг. Ссӕуо, мӕстӕви сӕрыл та шео асфальты цъар. Мӕнӕ ашы участок лис ӕртӕхиды. Фӕсетай мӕнӕ фыццаг уже шатта, мамонынджы бозадис дыууӕ хиды уыдонӕн сты фауыны ввонг. Мӕнӕ ма сӕ культурон куыстытӕ мӕй нӕ фӕуджыстӕм, ма стӕй хидтӕ сӕ болкотатӕ смонтаж кӕнджыстӕм фӕнджӕм октябрмӕ. Фӕндаджы ацы хай бетонгӕнӕн куыстытӕ конд куы рцӕуой, уӕд та кусджытӕ ӕрӕвналдзысты асфальт кӕнынмӕ. Сайног бетонон чи къултӕ уыдис нӕ, уыдон реставраци кӕнӕм, масал тесыл цъоры вӕрӕм, цъорӕн йӕ бӕззын у 100 сантиметры, уый дӕр у монолитный. Ма уымӕн та сӕ дӕргъ у 300 метры. Уыдон дӕр тагъд рӕстӕджы хъуамӕ фӕм нӕ куыстытӕ. Афтӕ ма хидӕн йӕ регуляцитӕ аразӕм, уыдон дӕр мӕнӕ мӕй фӕдмӕ нӕ зӕрдӕ ис фӕвын. Ӕвӕрӕм хидтӕм ӕрбацӕуӕнты, афтӕ хуыйны барьерон ограждение. Гуфтайы хъимултӕмӕ фӕндагӕн егъау нысаниуӕг ис, уымӕн ӕмӕ уый цӕуы горӕт Къуайсамӕ. Бӕлццӕттӕ ма зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодтой тулгӕ дуртӕ, уымӕ гӕсгӕ сфидар кодтой уыцы бынӕттӕ дӕр, байтыгътой сыл сӕрмагонд ӕфсинхыз. Хыз чи уый та у сӕрмагонд, цӕмӕй мӕнӕ дуртӕ уырдыгмӕ ма хауой, мӕ мачи бахауа дуры адзалы, уый тыххӕй у сӕрмагонд хызӕг. Мӕ ӕрчауагътой альпинисттӕ. Ӕрчауагътам уже ерен так 10 000, 12 000 квадрат. Мӕ ма нынджы базади, фӕлӕ 2000 квадрат мӕрдӕг ӕрчауынджын. Мӕ уый дӕр вахс рӕстӕджы ласдзыстӕм Денис уый дӕр афтӕ тагъд рӕстӕджы алыгъд. Фӕндаг асфальтгонд цы хай ӕрцыд, уым ӕвӕрын райдыдтой фӕндаджы нысӕнттӕ. Фӕндаг цалцӕггӕнӕн куыстытӕм кусджытӕ ӕвдисынц бӕрнон ахаст, се ппӕт дӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ. Гобозтагонд Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Сывӕллӕттӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн тезгъо кӕнынӕн сӕрмагонд бынӕттӕ ӕмӕ цӕрӕн хӕдзӕртты раз хъазӕн фӕзуӕттӕ кӕд арӕзт ӕрцыдысты, уӕддӕр алы ран нӕ. Иуӕй-иу бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг бацархайдтой сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ саразыныл. Иннӕтӕ та бахатыдысты горӕты администрацимӕ. Мӕскуыйаг микрорайоны уӕнгтӕй сӕ иуы цӕрӕн цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ис бирӕ сывӕллӕттӕ, ӕвӕрд ӕрцыд хъазӕн фӕзуат. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр сты райгонд. Ныр сын ис сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕрвитой, уый, ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр нал тыхсынц. 26 сентябры Знауыры поселочы уагъд цӕудзӕн цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон конкурс «Ирон бӕгӕны 2017». Йӕ организатортӕ сты Паддзахад Алани ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрадтӕ, традицион культурӕ ӕмӕ этнотуризмы республикон центр «Фарн» ӕмӕ Самарайы ирӕтты регионалон хайад. Ирон бӕгӕныйы фестиваль уагъд цӕудзӕн ӕртӕ этапӕй. Йӕ нысан у ирон бӕгӕны фыцыны технологи пропагандӕ кӕнын. В прошлом году проводили в Хетагурово, в позапрошлом году проводили в Ленингоре. Все, в принципе, все районы имеют полное право принимать участие в празднике пива. Первый этап проходил уже в Турции. Победители, значит, от каждого этапа победители, они уже переходят, ну, это по решению комиссии, жюри, переходят во второй этап. Второй этап проводится у нас. Будут жюри, это эксперты по варке пива. То есть сами эти районы и участники, они не будут знать. Значит, заранее пройдет, уже мы это решили между собой, заранее пройдет нумерация пива, и вот один проверяющий, он у себя отвечает, где, от какого района. Чтобы потом не было, все должно быть прозрачно и честно. Цхинвайлаг модельер Бекъойты Хохы уӕлӕдарӕсы коллекци «Наваждение» та радон конкурсы бацахста призон бынат. Уый ныр та уыд Краснодары. Модельер план кӕны ног коллекцийыл бакусын дӕр. Не мбӕстаг Бекъойты Хох йӕ уӕлӕдарӕсы коллекци «Наваждение» равӕрдта ӕвзонг дизайнертӕ ӕмӕ модельерты цыппӕрдӕсӕм ӕхсӕнадӕмон конкурс «Подиум 2017». Кӕцы уагъд цыдис Геленджикы. Хох дыккаг бынат бацахста номинаци «Профи». Уымӕй размӕ уал уӕлӕдарӕсы коллекци «Наваждение» федтой Цхинвал ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Афтӕ ма Хох йӕ коллекци равӕрдта Краснодары уагъдцӕуӕг модӕйы къуыри Краснодар Fashion Walk. Я участвовал в номинации «Профи». И также были номинации «Этно», «Дебют», «Прет-а-порте» и многие другие. В своей номинации я занял второе место, что для меня было очень приятно, так как это был очень серьезный конкурс, было очень строгое жюри международное, и для меня это было очень приятно. На конкурсе я представил свою коллекцию «Наваждение», из которой я выбрал 15 образов, которые представил на конкурсе, так как по правилам конкурса в номинации «Профи» можно было показать только 15 образов. Ӕвзонг дизайнертӕ ӕмӕ модельертӕ цыппӕрдӕсӕм ӕхсӕнадӕмон конкурс «Подиум 2017» уагъд цыд 13-ӕй 16 сентябрьмӕ горӕт Геленджикы. Конкурсы хайад райстой фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Ӕртӕ боны дӕргъы ӕвзонг дизайнер базонгӕ бирӕ зындгонд дизайнертимӕ. Уыдон ын ӕрдзырдтой сӕ фӕлтӕрддзинады фӕдыл. конкурсе участвовало более 50 коллекций, также представленных из разных городов России. Также были представлены несколько коллекций из Владикавказа. В новой коллекции будет 20 образов. Я уже не стал делать 60, как в первой. Будет 20 образов, но на все случаи жизни. Образы на все случаи жизни. Я очень хочу поблагодарить своих друзей и близких, которые поддерживали меня, поддерживают в эти волнительные моменты. Также хочу поблагодарить всех жителей Республики Южная Осетия, так как они всегда болеют за меня и за то, что они меня поддерживают. Бекъойты Хохы кӕд арӕх фӕхонынц алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсы равдыстыты хайад райсынмӕ, уӕддӕр йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕны йӕ ног коллекци Уалдзӕг-сӕрд 2001-ыл кусын. Махӕн та нӕ раздӕры коллегӕйӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Гӕззаты Елена, Бететы Алим, информацион рауагъдабон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 14. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы хур боныгъӕд бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 15. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.